Вай цхьана йиша телефон тохийра соьга, шен бала балхош. Цо дуьйцу, цхьана кӀантаца цхьаьна связахь яра ша, еха цуьнан связь латтийра ша, дуккха а цуьнан зинаш динера ша. Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа дохко а яьлла, тоба а дина АллахӀе йирзинера ша. Шена иштта хьехам бахьара аьлла. Ас элира цуьнга, хьайн тобанна тӀехь юха ца юхуш дӀагӀолахь, АллахӀе оцу тӀехь сацийта дехалахь аьлла. Цо элира, валлахӀи, тоба духур ма дац ша, Дала мукъ лахь, оцу тӀехь чаккхер ма ю ша, къинош хилийр ма дац ша аьлла. Ӏесалло шен дог дагийна шен, шен къиношха дохко яьлла елхаро бӀаьрхиш кхачо дерг бу шен, элира цо. Ас элира цуьнга, и АллахӀ Дела, дохко а ваьлла шен вирзинчун гечдеш, къинхетам беш ву хьуна, цул тӀаьхьа цо дика Ӏамал йичхьана аьлла. Оцу вай йиша элира соьга, кхин цхьа хӀума бу шега, хьоьга хьахо лууш аьлла. Ас элира, хӀун ду аьлла. Цо элира, и хьенех хӀинца шеца связахь ву, связь дӀаволуш вац шега аьлла. Цхьацца яздеш яздо шега цо телефон чухула аьлла. Ас элира цуьнга, шуьша АллахӀ дуьхьа дохко даьлла хилча, ахь хӀунда яздо цуьнга уьш аьлла? Связь дӀа хӀунда ца хадайо ахь цуьнга аьлла? ШайтӀан неӀарш дӀа хӀунда ца къовлу аш шена аьлла? АллахӀ Дала боху, шайтӀан некъаш тӀехь ма дозийла шу. Нагахь шуна шу АллахӀ дуьхьа лелаш хилахь, хӀай сан йиша, цуьнца соьца связь дӀахадо еза ахь. Цо элира, и шеца связе уьйш Ӏац аьлла. Ас элира цуьнга, оцу кӀентан номер лохьа суна аьлла. Со вистхир вара цуьнга аьлла. Со цуьнан телефон чохь вистхилира, со мила ву вовзийтира ас цуьнга со. Воккхачу тӀелеций цо со. Ас цуьнга элира, вай цхьа йиша яра иштта связе яьлла, хьоьца связехь хилла йолу. Иштта хьарам белхаш дина барашна телефон чухула. АллахӀ Дала дика дина иштта тоба дина бахара аш шена. Оцу тӀехь АллахӀан хастам бе, и связь дӀа хӀунда ца къовлу аш шена? Юха связехь хӀунда ду шу шиъ аьлла? Шу шиъ АллахӀ дуьхьа лелаш хилахь, хӀай сан ваша, хьо АллахӀ дуьхьа лелаш вахь, цуьнца соьца связь дӀахаде, цуьнга яздеш ма хиъийта аьлла. ШайтӀан неӀарш дӀакъовла аьлла. Цо суна диканца агӀо йира, ша кхин а тухур яц цуьнан телефон связе вер вац аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа денош девлира, цхьа буьйсанаш дӀаяхара, вай йиша юха шозлагӀа связе елира. Ас хаьттира цуьнга, оцу кӀантах лаьцна, иштта связе волуш ву хьоьца аьлла. Цо элира, цул тӀаьхьа кхин связе ваьлла вац шеца, связь дӀахадийна цо аьлла. Делахь, таппа ца тий вай йиша кхин йист ца хуьлуш. Еха лаьтташ яра иза. Ас элира цуьнга, хьо йист хӀунда ца хуьлу аьлла. Цо элира, цхьа хӀума бу шега хьуна бахьа хьахо лууш. Делахь эхь хеташ ю ша аьлла. Делахь и дечу хенахь АллахӀ ца хетта шена эхь, и хӀинца хьоьга хьахонца дер дац шен аьлла. Ша зина дечу хенахь оцу кӀантаца кхоъ доьзалхо волуш марахь йолуш яра ша. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ойла елаш, телефон чухула цунна даьлла долу пайда, телефон чухула связь латтийта цунна даьлла долу пайда. Кхоъ доьзалхо волуш марахь йолуш яра ша и зинаш дечу хенахь. Цо дина къамел бахьана долуш чӀогӀа халахетира суна. ЧӀогӀа новкъа деанера суна. Цуьнан къамел дан ницкъ ца кхочуш холчу хьолехь вара со. Мел чӀогӀа новкъа ду-кх иштта хӀуманаш лелош вай йижарий хилар. Я АллахӀ, иштта лелаш болу вай йижарий иймане балабе ахь, я АллахӀ! БӀаьрхиш хьенош лаьттира со. Цуьнан къамел дан ницкъ ца кхочуш. Цо йолхуш элира соьга: «Шен къамел хӀунда ца до ахь?» аьлла. «Вист хӀунда ца хуьлу ахь?» Шена хаьа и къа доккха къа дуй зина дар. Амма хӀинца ша дохко яьлла АллахӀе йирзина ма ю ша. Кхин чул тӀаьхьа цкъа а и къа дийр долуш ма яц ша. ВаллахӀи, дохко яьлла АллахӀе йирзина ма ю ша. Даимна АллахӀе йоьлхуш хьесталуш ма ю ша. И къа бахьана долуш. Сайн гечдар дош, АллахӀе даим хьесталуш ю со. Ас элира цуьнга: «И бераш хьенан ду тӀаккха?» аьлла. Цо элира соьга: «Ша Делах дуй бууш боху хьоьга. И кхо кӀант хӀинца шен ваша волчу хӀусамден ву», аьлла. ЧӀагӀдеш дийцира цо соьга иза. ХӀинца шен ваша волчу хӀусамден ву и кхо кӀант аьлла, кхо доьзалхо. Ас элира цуьнга: «И къа доцу доккха къа дуй хууш, и къинош хӀунда леладо те ахь?» аьлла. Тайпанаш догӀуш, сийсаз хӀума ма ду иза, тайпанаш къастош, адам сийсаз деш хӀума ма ду иза зина. Дала Къуръан чохь оцу зинан тӀедоьгӀуш долу некъашна гена довлийла ма аьлла вай. Ирча хӀума, боьха хӀума ду иза зина. Къуръан чохь АллахӀ Дала дуьххьара зина дина зуда аьлла зуда хьахийна, хӀунда аьлча зина дожар бахьана уггар зударшка дӀадолуш бу. И зударий совцахьара вай вежарий совца ма бара, амма и зударий дӀабуьйлабелча Ӏац вайнаш. Цунна тӀаьхьа вуьлхира со, велхарх дуккха а вуьлхира со, и цо дина къамел новкъа бахьана долуш. Оцу вай йиша дуьйцу, шен хӀусамда маццаза го бахьана, цуьнан елхаш хьесталуш олу ша, шен къинтӀера валахьара хьо, шен гечдеш хилахьара хьо олий. Делахь цунна ца хаьара ша и хӀунда дуьйцу, амма ша зинаш деш лелла хилар цунна ца хаьара, и цуьнга ца дийцинера ша, тӀе маццаза кхочу цуьнга алара ша, къинтӀера валахьара хьо шена, гечдахьара ахь шена олий. Делахь хӀусамда шех ца кхетара ша и хӀунда дуьйцу ца хаьара цунна, ша зина дина хилар цунна ца довзийтинера ша. Делахь цо деш долу къамел баккъалла а цо иза хилла сайн хиъча, чӀогӀа дог лазийра цунах.